Vraćamo se. I evo ga, nazad sunce izlazi, evo ga. Greje, već se osjeća toplije. Da. Jel bi... Ujebem ti sunce. Mislite tekst, brate, znači da ste. Live from Sokograd. Dobro jutro, Sokobanja, from Sokograd. Sokobanja, Sokograd. Idemo, dobro jutro i Banja i Srbija i svet i Evropa, svi. Dobro stvar, Lepno. Da nam lepo počne dan. Radostan! I naravno da dobijemo na loto ako može to. Pa nije, ne šaljemo ovo Bogu, bre, dete moje, pa čestitki i želji pozdrav, ja. Ajde, jednu sedmicu na loto, bingo. Sve želje, mama, volim te, tata. Brate, vidite koliko je jedan put toplije. Ej, stvarno gledaj, sad bi mogo da se sunčamo ovdje, a? Nije to. Dok ne dune vetar. Na toplije da nije, bre. Show me ali kad dune, duva za sve pare. Dete moje, ajmo sad da vidimo kako izgleda ovamo Sokograd, a? Ajmo sad nas ono u sunčanom predelu. Evo, sad mi odavde izdemo Bane, ja, ovo je Laki ovamo koji se odvrta. Znači da gledaju ili ne da ne gledaju? Da ne gledam. Ajde gledajmo tamo. Ja kao slikam ovako. Gledaju sunce. Ja sam mu rekao gledaj. Idi gledam sunce ili tako nešto. Dobro sunce. Piči ga iz sve snage, a? Si vidimo svi? Ajde, ja se ne vidim tu. Ajde, ponovno. A kako? Izlazak sunca. Vidi tamo ga staviti, tamo ćeš. Nemoj da ga staviti. Ej bre, stvarno toplije, ovo sunce greje malo. Samo ću pisnem na dole. Bane ne staje. Nema ga Bane, ni Sokograd. Ne bi uspio to da... Ne bi stigao zalebati. Ujebemo, ali piči sunce, a? Ajde da sad vidimo. Da li svi imam? Ja kao slikam i dalje. A ti samo u suncu. Pa šta bi ti, a? Malo tebe, a? Evo, Bane. Laki fotograf. Ćao. Drugi. Ćao. Ćao To je sunce! divljanje, a? Evo sad nas sija malo sunce. To je to. Sunce se rađa!